Jange lupo tue-tue dan pue-pue, subscribe dulu nok royak bui. Kalu nok kelih, animasi kito hok seterusnyo. Jadi, Bang Mak Pau, Bang Mak Pau, akak talipon bunyi. Halo. Yo, yo, nok oda berapo? Kito lah toke belace soh. Gapo dio? Gulo muroh, telo muroh, gandum muroh, tapi maha hok naik hargo belace. Gapo dio? Ha, jadi belace tenok berapo ribu toko. Sapo nok? Di Perancis. Perancis tu kito duk kat sini, kecek lua lah, lebih kure 13 ja kapa terbe. Ha, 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 ha. Ha, yo, belace ni untuk make tigo toko sehari, tapi tok buleh make, keno jijok denge kaki. Ha, yo, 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 yo. Kito hata, kito hata. Said! Akak talipon, nyibuk ni. Said! Halo? Ha, ha, buke kito hata doh ke tigo ore, Midah, Sidah, Wani? Go dio? Balik. Balik mugo baya gaji dok, budoknyo nok make. Nok berapo ore pulok? Ne ore. Ha, tunggu luso deh. Luso, luso. Ha, ha. Terimo kasih. Said! Jadi, menjua tino lah ni. Buke lah, Be Mak he. Ambo lah ni, kalu ore nok pelaye keda gak, ore cekak kepado ambo. Nok berapo ore, berapo orenyo. Nuak yo dah mari ni. Kate teba napok pokek lua, pok bucik. Pokek lua ko duk pokek buruk tu. Bukenyo kato duit pitih. Pok dara minum air. Sabak lah kato ore lo ni kat dio. Palo jah hite, perut masing-masing. Hok darak mari dua nu. Dah tahu doh tepak ni tepak ore duk make. Mari duk kuca perangai. Jadi hok mari tuan tok tahu. Ore duk tunggu mesyuarat. Kure aja sungguh. Said, go dio mak? Koyak, koyoh tubik dulu. Pak Lestori ni. Malu ko ore. Bapo yo jadi lagu tu eh? Namo tubik ko kaki lua tu barok ke ni? Hok tu muko gerungu. Halo. Ha, nok calolih ko lembu ni? Ko dio? Ha. 16 eko. Ha, 3,000 satu eko. Ko dio? Ha. Nok ne eko. Paka mudoh-mudoh lah samo gu. 920. Bapo pelik? Ko dio? 3,900 mano banyok. Sokek radio lah, Said, mu tok tahu doh woyo. Ha, ha, ha. Luso kito bagi denge telela dah. Ha, ha, telela, luso kito bagi denge telela, tak apo lah 16 eko. Ha, ha, ha. Maso mano yo bunyi talipon date-date kat cok lembu ni? Aku here, Said. Maso mano bunyi yo? Aku nok royak mu, Mak. Tadi hok demo duk pakak suku aku le kedah hok bunyi puk, puk tu buke ketuk, Mak. Talipon aku. Dah hok Hindustan, ore buat doh Mesir, ado ore paka doh. Hok Rambo ado bunyi doh. Be aku bubuh bendo ni. Weh, lah be, Mak. Go dio? Rupo bunyi puk-puk tadi tu buke dio kentuk, itu bunyi talipon dio. Oh, canggih sangat. Pelik sengoti ore lo ni nok telapo canggih. Bunyi talipon tok se akak. Paka talipon sangat. Bo kali telingo tuli bo kali. Tapi hei, akak talipon tu. Akak yo. Abe Mak. Go dio? Abe Mak tok bang ko bendo ni? Ambo duk raso serupo ado kawase le kedah ni. Yolah jugo ni. Aku bangun jugo ramui ni. Ko Eh, ko maroh bang. Hei, bayo, hei. Akak talipo. Buke bunyi soro talipo, Said. Doh ko dio, betul-betul talipo soro mace tadi, ko dio bayo. Hok tadi talipo aku, hok yang keduo ni bunyi ketuk sungguh. Malu korang. Mitok Said. Sini, sini, sini. Mu royak, Said. Jadi, sayo ni nok make bendo ni. Ore jugok bendo apo? Ambo lah jugok ore panggil Cik Uji. Lesen ni Cik Uji. Bendo apo ado belako sini, sebut sajo bagi ado lah jugok hari ni. Tapi sayo ni tengok tok biaso lah datang kat sini. Said kube selalu. Walah jugok, cik abe ni ore mano? Sayo ore KL. Ore Kuala Lumpur, ore Kuala Lumpur biaso lah datang sini. Walah jugok nok make gapo sini. Sayo, barang ado belako kat sini. Walah jugok lah, sasak gusi, ado belako, apo bendo nok. Nah, sayo nok make nasi kosong. Said! Walah jugok. Jadi, ore Kuala Lumpur make nasi kosong ko? Kito bukanlah kato make nasi kosong sajo, mace kito katakan lauk aye, daging tu kito make lah. Oh, cik abe Kuala Lumpur. KL. Kawase mano? Sebab ambo biaso KL gak. Buke kato biaso dok lah jugok. Sedaro maro ambo ado lah jugok di Patah Dale tu. Kawase mano abe duk Kuala Lumpur KL? Tok silap kawase Tanah Merah. Said! Tanah Merah buke Kuala Lumpur lah, Kelate. Malu ko ore, malu ko ore. Shh. Baik kito tubik. Keda tidok soni yo. Yolah, aku tadi lagi mitok milu be. Tu cakap baso pingge. Ambo pun mitok jugok tadi. Mu bena lah kecek lua. Kecek lua mu pulok duk temangi. Ambo nok segangi meme. Dok lah segangi berado kak denge sekeri. Ni kecek lua, kecek lua. Duk pulok temangi. Acu tengok aku. Aku kecek lua. Acu mu tengok aku. Acu tengok aku. Mu pana mak kecek lua. Aku ke ni 16 tahun duk Kuala Lumpur. Tapi ore kelah, ore tidok nak cero ya. Jadi, mu wak lalok mu duk Kuala Lumpur. Aku Kuala Lumpur. Pah, aku, mu Kelate lah mu tanyo aku. Oh, aku tok ingak. Aduh, sayo. Aduh. Mu duk dio Said dio. Sayo caro nge dio lah. Mu turun gapo? Teksi, teksi. Kecek lua doh ko tu, Mak? Dok lagi. Oh, aku kamak kecek lua doh. Aku nok jawab pasal lua. Balik bilo, Mak? Semalam. Ado balik semalam. Dok, balik ko mano kereto tak dok tengoh male? Balik ko atah tembok je. Mak! Dio kecek lua tak leh buh tembok. Doh? Weh, nasabah kecek lua balik bilo semale? Semale balik ko atah tembok. Ore tok kato tembok cetera ambo. Ajuk ambo. Mu jadi samak. Ambo jadi bemak. Balik bilo? Semalam. Balik kok mano? Kok jalan raya. Ha, Kebun Ulu ke tu. Hei, bayo, hei. Gapo dio, Said? Manggil semace aku kejut. Kito gi pak nyanyi male ni, nyanyi sedak, bayo. Nyanyi pulo sedih dah, bayo. Molek lah. Jadi aku pun lamo doh nok segangi. Kito gi ngan teksi aku lah ke teksi. Ni ke dio? Gi ngan teksi. Ha, aku tok gi teksi, teksi weh. Aduh lah. Samak weh tiap apo pulo. Aku takut masuk kaki lua pemulo pulo berak lah. Aduh lah. Aku duk depe lah. Duk depe teksi. Duk depe. Dio tempak dio duduk takau situ ke? Yo, kito duduk duo. Abe yo hujung gati, abe mak ngan ambo duduk dia, kito tengok nyanyi. Adeh. Petok mari, suruh mari, suruh mari. Abe mari, bapo dik si penok lari. Walengo pungguk abi tambe teksi. Nok cari utuk keno ko rugi. Betok mari, suruh mari, suruh mari. aku sekali Said keno sega ni. Pana ko? Aku nok sega. Cedera. Abe kene doh, ade ore come, butu ota tekok, ado lesung pine, abe tido ngega, mimpi ade mari, tange petak gaga, keno patak beledi, habih tanoh sekebun, abe tak po lagi, habih tanoh sekebun. Mak, aku leloh mak, mu mak. Abe tido ngega, mimpi adik mari, tange petak gaga, keno patak beledi. Abe tido ngega, mimpi adik mari, tange petak gaga, keno patak beledi. Habih tanoh sekebun, abe tak po lagi. Habih tanoh sekebun, abe tak po lagi. Buleh jamuh hidung, buleh jamuh pipi. Lah Said. Oh. Betok mari, suruh mari, suruh mari. Abe mari bapo dik si penok lari. Wa lengo punggu abih tambe tesi. Nok cari utuh keno ko rugi. Betok mari, suruh mari, suruh mari. Oh, muko lu dah, muko lu. Oh, nyibu. Bukik Lanyo Lekok, lanyo belake pare, tekok pok daro bokok, supo jula ketere. Aku lah, aku lah, aku lah. Kalu ujan menatu, atu geba-geba, palo samak butu, supo palo kuba. Oh, tak lelok. Habih tanoh sekebun, abe tak po lagi. Habih tanoh sekebun, abe tak po lagi. Buleh jamuh hidung, buleh jamuh pipi. Betok mari, suruh mari, suruh mari. Abe mari bapo dik si penok lari. Wa lengo punggu abih tambe tesi. Nok cari utuh keno ko rugi. Betok mari, suruh mari, suruh mari. Biar berhenti, biar berhenti. Apo pulo? Ado barang depan, barang petang. Ah, berhenti waya, berhenti waya. Berhenti. Hei, bujur tok terbalik dah, sinyo brek kuat tu lah. Baco dio dah teksi, Said. Apo dio tanyo? Mung tanyo hik, mung kemo pasenje. Hei, buleh ko tidok ambo nok tanyo ore tigo ore ni? Royak hik. Tanyo gapo? Muak ko ambo nok tupe sore? Ha, buleh, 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 buleh. Wano Said buleh. Dio teksi apo yo, samo tahu lah, ore pue muak ne ore pun, kalu ore lelaki, tigo ore pun tok muak doh. Aku duduk mano ni? Abe Mak jadi bodyguard Abe Mak Ujung Tolok. Agak lah. Teksi muak duo ore dah, tenang muak pak suruh kijo lah, aku Ujung Tolok lah. Jadi, ambo nok tanyo cik adik ni, namo gapo, nok gi mano? Ambo, ha. Dolina, weh, lawanyo namo. Buleh kiro hik tue pun sedap tengok. Jah Said. Shh. Jadi, cik adik nok gi mano? Gini, abe. Ha. Wak guano ambo minat. Ambo nok gi tengok dikir barat. Mano? Ado lah jugo kawase ni. Lagu mano, Bia? Molek kito pakat gi pak dikir belako. Ha, cubo tanyo dio, sapo dio penyanyi-penyanyi kumpule dikir. Adeh, apo dio nyanyi? Ore baru tapi sedap. Ah, Sharifah Aini. Tidok. Dah apo dio? Nyanyi dikir. Ha. Oh, sedap lah jugok kalu dengar dio speak ngan speaker tadi gak. Juaro Romli Rajo Lauk. Dan jugok Pendi. Zaleha Adik Manjo. Aduh, kito minat semo. Aduh, kito pakat gi belako. Aduh, sayo. Pi. Pi, ya. Pi. Wano duk nyebut Said? Tahu kucing duk belik kaki. Aduh, kucing pun minat ko ore tino, sokok manusio. Oh, awok yo galok lalu lah nge tino gak. Pi eh. Pi nah ni. Pi. Saing. Saing. Gapo dio, Mak? Gapo dio mung duk kecek tu? Dio kato nok Lina. Celai ko kecek, ko kecek diri. Hei. Ambo. Ha. Sebenar demo ni. Go dio sebenar demo ni. Mano? Demo ni sebenar go dio? Ambo ni, Saing. Yo doh lah. Gapo dio? Buke mah sengoti doh gelek lah ni. Wi samak teke, samak dio tegamok teke ko ni. Be mak tanyo, be mak, dio ni namo gapo? Ambo jadi tak putuh angin eh. Tak dikiro habih duit ni, duit polisi nok kiro ni. Be mak tanyo. Hei. Jadi kito nok tanyo demo hok sebenar ni. Demo ye keno nipu sungguh. Tanyo ambo. Ha. Ore malu nok royak eh. Royak? Hok sebenar namo gapo? Ambo. Ha. Hok sebenar ambo namo Delina. Namo lo ni ore duk panggil. Jadi gini sebenar kito ni ore dumoh ore panggil Abdul Rahman. Ha, yo lah lah. Saing, Saing. Gapo, Mak? Biar aku tak nikoh pun. Gini lah weh. Gapo dio? Kok tu pulok. Demo gi suku denge kito nyo. Jadi, teksi ni tok muak doh. Doh guano tak di muak? Tak di muak doh, kamak kemah tuleh. Nah, mace pun gelek demo tengok suku lah. Suruh demo nok tengok demo lamo, demo beli tiket suku. Tok soh duk dekak-dekak deh. Kalu lagu tu gapo yo be mak, bagi pok kito lah tok nyibuk. Tak dok guno, wak rugi ke tiket lagu tu gak. Gi tengok doh, gi, gi, gi. Aduh, sedak weh, diki male ni. Ambo gak tok puah benar-benar nok tengok popok sesek diki so lo ni bio. Aduh, sayo, sayo ambik kemu lah Mak Zalina tadi. Oh ya!